Welcome to MS Arakani YouTube channel. Manúic ibálla cúkkurbar ek mosjidor kataror mazé tíai giyé haram. Manúic ibár zodi mosjide óile musolmanor koborstanor mazé jonaza foron haram, zaron haram. Ibár bidde musolman ókkole bái aró jonaza foron haram. Onorare hotá yián etolla hoitté, uníkor nam no gorí, córiyotor baza di añí córiyot no mani gorí manúic no kafer. Hotá onorare ki hoitté, ó mor bazi ól, ó mor juwan ól, mor baicca ól, mor murubbi ól, hotá gom gorí buijjó, onorare añí córiyot no mani hoiyé, manúic ibá kafer, ibár jonazar mazé házir ówa no zaibo, ibáre musolmanor koborstanot zaa no zaibo, ibá biya goijjé dóri biya goijjé dóri no zaibo. Zodi aró en hoitó óile, añí córiyotor mabudore zena gorí en hoilé, manúic ibá kafer amol hás. Hotá morot tákle onorare aijja hoitté. Oníkor zubanottún Allaye neelai de héndilla hotá. Allah Rabbul Alamine oníkor zubanottún ki no gorok, bair no gorok, biyake hoi, Allahumma amin. Onora faille farar manúic duri aró, ar biyan ekkán fon dibe, beci beci gorí mone gorí bole eçé aiya. Ento ayo. Hái, tóile hoitté, mosjide nobobir mehrabor uore sunali huruf loi lekká asé, "Innal imana la yaliju ilal Madina." Iman bole soriyaró Modinar gátot golibo goi, zendilla bole hát soriyaró nizor gátot keno goi, golibo goi. Etolla onora beggúnore Allah Rabbul Alamine imanore hefazot goríballa, Islamore hefazot goríballa, beggúnore Allah Rabbul Alamine toufik dan gorouk. Ó mor juwan, hás gorí juwan fuain beci aiccé. Bura buri waz fore gorí agottú mui Kuran ayat ottú hádis foijjonto ikká ebar agottú. Onora ekkán juwan ólor ekkán gótona buzón. To bosé rat goya, kintu ke murubbi ekkán zaga dan koi. To ebare tomar rat goya bole to ayo. Hás gorí modorasar estudent ókkol, zetará juwan fuain asó, eskulla fuain asó, ba am juwan fuain asó, beggúnore, beggúnore ekkán mui gótona hoito, somor onorar kolb norom óibolla hás gorí juwan ólor. Ek ratiya, zumar foijja ratiya, 14 din na sanor fóorot, Erakor mazé ekkán Bogdad hoi ekkán ki asé, cóor asé. Bogdador mazé ekkán badcá buzurg de, ibar nam óilde Kulubaye Boro Abbasiyar bútore nam óilde Harun Rashid bái. Harun Rashid badcár gór ziyán accíl Bogdador mazé, fottí zonor górottu aró usor accíl, ibar góror bildingor cóñçor uore uçíle, gura Bogdador nozara tule Bogdad dahá za. Harun Rashid badcár uggwá fua accíl, nobola oicca aijjó, balek óibar korib korib óiye, balek óiye. Ek din dinor mazé Bogdador cóoror nizor bafor tinna bildingor uore tola tuli aró Bogdador cóoror mazé ki ki soler de, Bogdador mazé ki ki ókkol de, bazaror mazé maincé keén gorí arer de, ki ki gorer de, iín tamacá ókkol saá de héçe. Badcár fuain rasta gára onne sob somoi górot táke. Atikka bildingor uore ikka ikka zur mili aró saá de taimot. Hozorot Ar-Rashid Ali Shah rahmatullah alaihir adocca kuar bole muk zai aró Bogdador bazaror maze kuli ókkole saman tule dewa. E zomanar maze ena gari asé, e zomanar maze gúrar gari, gorur gari, gadar gari. Ar-Rashid Badshar fuar bole suk zai aró atikka gua bole uggwá mozdur kuli ham goredde, gúrar garittún, gadar garittún mal saman lamadde, endilla ekka maincór fore zai aró suk foijje goi. Gom gorí sailé, zettór gottó ebbe goi félai, gari ókkolottún lamai aró duane duane banai goi. Zettór maze cáñctor nomazor bel uçí aró 800-1000 bazibar thaim gorí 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 ettór maze bel thík óibar agottún etó din zai. Bogdadot tákile ibá doriyaye Dojla asé, ibár maze zai. Uzu banai aró dui rakát fore, cáñctor nomaz fori aró ódode dui rakát maze lagi goi. Ibá óibo Badshar fuaye, zulmi age de kemera lagai de, e zomanar maze. Ibár saman ziyán asé lagai de, kúb sair de, fatta kana eri de lage. Bana endilla kuli baiye, cáñctor nomazor thaim óiye rat. Doriyar mazé zai aró uzu banai, dui rakát nomaz fori abar kulir maze lagi giyé goi. Zuhuror woktór maze thaim ói giyé goi. Babar maze zai aró uttó bole fúana roti loi. Doriyar hañsé zai, musora doriyar hañsé zai, hañsé roti wai, fani etto loisai aró, gasor maze elan diya aram gore. Zuhuror nomaz dua fori baade abar Kuranor maze lagi giyé goi. Nomazor thaim óile boro kulir bosté baade nomaz fore goi. En gotti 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 Rakíba guzori giyé goi, Ar-Rashid Badshar fuattún gúm no aiyé, ibá ki mamala? Aziya mor baf Erakor hólifa raza, mui Bogdador badshar fua. Mor gaar maze zindigi bór ekkán mui bór buza hanot no lo. Allar banda ibá en gorí bór buza hanot no, nomazor thaim óile nomaz foribálla zagói, dukko fuana roti hái, ken gorí zibon gorér. En hoi ibáttu taajjub lagi, tar fottí binna toure fulic dua di félai. Hotá onora mul mikkáre hotá buzí faribá. Tó hotá ki hoitó saá, yián buzí no faribá. Fulic ókkole hoó, mozdur kuli, tore badshar báiye mehelor maze dhak. Hotá añí óile badshar fua, honó ham nái. Añí badshar góror maze honó kiyóre bisar diyé de nái, añí zaitam no. Fulic ókkole hoó de, badshar añáre order di félaiye. Zodi kúci kúci no zaitóu óile, añára tore horahorí bani loi zaibó. Etún maze mozdur zibá kuli asíl, e hoó de, beci beci onottu aró zannor beci re, to bole hoi. Fulic ókkole hoó de, Ar-Rashid Badshah rahmatullah alaihir fuar montú aró ki aiyé goi. Ebar hoó de mozdur bái, aijja dui din óite añí tor hálot dekí, tottú bol tol no fore niki? Tottú mohoram toram no lage niki? Tottú nazu niyamotor zindigi, tottú goittó mon no niki? Aijja lata tottú duk gora no foribo. Aijja lata tui añár góror maze sói zai faribi. Añí tore zeto kisimma nazu niyamot asé, añára zeto kisimma nazu niyamot bebohár gorí, bekkún tuiyó bebohár gorí faribi. Etún maze hoó de, ó badshar fua, mui tor góror maze nazu niyamot nái, tor góror maze duniyar muhabbotor maze fori aró mor cúkir tara ziyán ekkán zindigi asé, hoto onekke tiya bairar honokkán dor nái. Molla onekke bisar dibar moto dor nái, hoto onekke lati zaru diya no fore. Endilla hocir zindigittú mustaqbal aiyó, ocántir zindigi keéngori háraitó. Please subscribe MS Arkani YouTube channel and hit the bell icon. Mor zindigi ziyán asé bálla, yián beci behétor. Mui tor góror mazé ki gorí no farim? Zindigi gorí no farim. En hoói ettór mazé baccár fuare zuab di félaiye. Aró se baccár fuaye mozduroré fusár, tui etún duk kiyólla goródde? Tobe mui etún duk goródde mottún góror mazé gura ma asé. Mottún gura bibi asé, mor gura zibon sáti asé, ada. Mui azinna baade tarár rani bari hábam. Toi ratiya ki gorór? Raitor thaimor mazé ecár namaz fori dé mui. Aam manúic ókkol zendilla gúm zagói, mui endilla bisánar mazé gúm zom gói. Raitor zettór mazé ahéri thaim ói zagói, raitoré tin bák gorí di bák guzori. Ahéri zodi thaim aái foóñse dóile, Allar woli ókkol kiyá zagói de, thaimor mazé muiyó kiyá zaim gói. Aró e baccár fuattún nizor bafor cáhi mehénot, cáhi zindigi, baccána nazu niyamotala zindigiré ador no loi, ibár hotá baccár fuar kolbor mazé siri siri goillói, ratiya naitte de, karowat bodoli bodoli, ikká ikká goijjé goijjé neçe tar, raitor gúm no dórer, Allaye Rosulore hoór, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Ó nobi, tuáñttún mone hoó de taré tuñí dindar banai no faribá, kalmawala banai no faribá, imanwala banai no faribá, tupiwala, dariwala, imanwala, Kuranwala banai no faribá. Allaye zaré saá taré ki gorí faribó de, banai faribó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sasar dhákottu boi, Abu Talebor dhákottu boi, sasare hoódde ahéri hotá, ó mora goijjá sasa, tui lamba cura hotá no hois, bana la ilaha illallah yián hoós na, Muhammadur Rosulullah no hois, mui tolla kiyamotor maçot mazé ki gorí farom ba, sufaric gorí farom ba. Ora hottún Abu Jahile hoódde, ó Abdul Muttalibor fua Abu Taleb tui, ahéri hotá mazé uggwá aiyé, tui uggwá aiyé, tui gorib uggwá bái bótor acá gorí, bafor dinna dórmottún tui bair ói zaibo né kiya? Ora hottún bái bótor, ora hottún Abu Jahile ar. Lasor mazé Abu Talebe mori zaiyé mazé maincé zendilla kalma fore, Abu Talebor zubanottún ekkán kalma bair ór, uggwá lofzo bair ór, ibá hoór na, mui mor bafor dinna dórmo ziyán accíl, but fuza dórmo, yián loi mor moot. Rosulor bacponi zindigi yó Abu Talebor górot, hotá gom gorí buijjó né? Zowani zindigi yó Abu Talebor górot. Rosulore biya goráiye de Abu Talebe. Rosulore ador goijjé de Abu Talebe. Ye Abu Talebolla Rosule boro mehénnot gorí de, imanwala, Kuranwala, Islam dórmowala banai faijjé né? Amar faijjé? No fare, Rosul ettór mazé perecan óiye, Allaye asmanottú isalai diye, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Ó nobi Muhammod, tuñí zaré mone hoó taré imanwala, kalmawala, dariwala, tupiwala, mosjidot zoinawala banai faribá, Allattún zaré mone hoó taré ki goríbo de? Banai faribó de yián Allar átot. Aró se baccár fua, cáhi mehelor mazé táikiyó, nazu niyamotor mazé dór óiyo, uggwá kulir hotá loi, ze kulir honó ekkán hákikot bazaror mazé nai, ze kulire onéke duwa basor dawot no de, ze kulire maincé gosto gora hoiya gosto biya no de, ada hoiya gori agora goijjé. Allaye e kulir zubane, e kulir amale, aró se baccár fuar kolbor mazé asor goijjé ki no goijjé? Etolla Kuran hádisor hotá bóli sira sitta muti tulla. Ói rastattú añárar muti ókkol lot faiyó, cúnar fán ókkol lot faiyó, hámaká tarai no loiba. Kitabot lekédde Kuran hádisor hotá híba bóle cúnar fán foijjé ba rasta, cúnar tukura ókkol foijjé ba, zettó ba zukí lobi no. Felaile filo, manúic no baiccó. Ibá awam manúic bálla, ibá alem bálla, ibá añár ducmon bálla, ibá añár dustó bálla. No basíba, zattú bo tattú ki gorí loiba? Tattú loi feliba. Tani tani loi feliba. Please subscribe MS Arakani YouTube channel and hit the bell icon. Ela rattiya gúm zai no fare, notún kalla zai no fare mor. Inna cáhi lebas, cáhi zewar ator, zin golat accíl, zat accíl. Zewar kuri maram maijjé ar roci baccár gottú. Muhammad agottú ar ekka Muhammad cánti aiccé. Hozote manúic dubáiye tulíye endilla hoiyé, endilla nomás dua forer. Raitor 4 baze uçí Allar dorbaror mazé kiriya zari gorer, forer hál hoi aiyé. Allaye Kuranor mazé hoór, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Allar yad loiyaré maincór kolbor mazé ki aiyé de? Sakina aiyé. Ek din, dui din, tin din, sair din ói giyé goi. Cáhi lebas kúli aró, sóna candi zewarat kúli, sultura foijja, fara, tuni hoór ekkán berai, baf ali melar mazé miting ot boiccé, házar bar cót ek giyé buzíle, aró ze badcá, fure Arob or badcá accíl de, e zama. Añára hotá buzí faron né ze? Ze zomana kule Arob dóulat, hókumot accíl de Harun Rocid badcá, e zomana nizor bafe paribaror mazé cót 1200, 1200 MP or montiri ókkol boi miting gorédde thaimot. E fua ibá fottí din goittó bafor paribarot zai, bafor thagottú boitó goi. Aijja bettar mazé matá asuk giya. Fottí din mukor mazé sonar mekap dito, hani mari aito. Gam mazé bari kosto aito, bekkún ador goittó. Aijja matá tata asuk giya, aró sibá iccár fua. Paribaror mazé bettar gore goi. Ettór mazé MP or montiri ókkole dekí hoódde, fua ibá zoriya badcá, e izzotor mazé hoódde komi aiccé. Ettór ekkán mojlis, fottí decór MP ókkol, fottí decór montiri ókkol. Aijja paribaror mazé boiccé de ettór mazé, aró sibá badcár fua ibá, tuni hoór de aró házir óiye. En hoi fura furi gore. Ar Rocid badcár fua ibá bafe hoódde, "Ó put, tui more góror mazé bezzoti gorór de niki, mor paribaror mazé more bezzoti gorór de niki? Ó put, tui aijja endilla kiyólla ói giyói? Tor cáhi lebas hoçé giyé goi, tor fucák hoçé giyé goi?" En hoiyére ar bafe hoódde, "Ó baf, tóile tor ekkán mor fucák hoçé no hoó." Mui hoddúr bosór tottúr mui or hókumotot giyóm goi, ze tarikor mazé mui badcáhi lebas kúli dilaiyóm, ze tarikor mazé mui duniyare torof goijjóm. Paribaror kúli bandar mazé fiyaj dua, singir singir gore. Aró Rocid badcár fua hoódde, "Ó fiyaj, Allar hókum loi ar amar gat goijjé." Fiyaj en turi ai gat goijjé goi, bafe hoódde, "Ó baf, niki tor din hókumot din e tor háiyaro, aijja hái tor háiya bonnai goríbo, iya iya tom goríle tarif goríbo, ekkena din no fare to bonnai goríbo, niki e hókumot behétor, niki Allar mohluk ókkol beggúnor hókumot gora behétor?" Baf nizam mari loiye Harun Rocid badcá, honekkán juab no de. Bafe hoódde, "Ó baf, tóile tui mui aijja ar tar dida. Ó baf, mui tomar gori ói. Tóile ar mui duniyar mazé ar honó tola no ói. Tóile mor doriya aijja bettar mazé ocánti ówa gorer. Neta ketar mui to tóile perecán ówa gorer, ham wala gora gorer. Tor mehénot no táke mui, tor building no táke. Tor cáhi zindigi tolla mubarok gorí ói." Aró Rocid badcár fua gottú dini dairekcon mazé mal loi gelo. Amar tolla ar aijja ahér al bida. Mor bafore salam diyaré goi. Amar tolla ar kiyamotor marot dolon di, amar tottú no bidai sabor, more bidai di bida. Maye dairekcon mazé fuare tinna cíz diye. Hotá buzón né ze, ekkán cíz diye de, maye uggwá Kuran Córif, uggwá diba tor fua de rakís, ar uggwá bútore lura, uggwá diba le nomazor thaime nomaz fori, ar uggwá hírar uggwá anti diye, uggwá diba zator matár mazé tiañ foicár zorurot ói, ó bodi baf beti, aró tor ittó zorurot fura gorí. Maye fuare ki sowab diye de bái? Uggwá Kurane Pak no buzó né ki re? Añárar here ala mala fuaindóre Kuran Kuran de né? Please subscribe MS Arakani YouTube channel and hit the bell icon. Sandar bolo hosto Arab sikka bolte de, eta sik. Kutta bara tumi re de hoste funira. Hotá buzón na, hoda sikka bolte de. Allah sikka sandar kalla no de. Mane mobail kalla sola ki óiye? 10 lak sikka kalla no de buli ói. Ela fua ebar fuañti fuañti ki ói giyé? No buzó né ki de? Honódin honó morot fuainde hé sundare edorire hoiyé de. Tor maye, uore ekka kundo. Tor maye tore Kuran kella no de, molla kitab uggwá kella no de. Hayator mazé endilla hoiyé de, honó tor mazé fuinno de asé né? No buzó né ki de? Ar ói pastor fua kuttu nei de beccá mazé. Maye nizor fuare tin nang kiste robo, tore mui tin nang kiste gorai dom. Uggwá Kurane pak gorai dom. Ó bodi baba, tore kam goribi, ibare tui goro goro telawot goribi. Ekkán bái óno de, arekkán maye uggwá pitolor lura, ar uggwá diye de maye hare, ar ói pastor fuare, maye tottu de beccá, ó bodi, mor ahéri nicani tore dom, hotókkon zorurot óile híra anti ga, beti aró diga. Fuaye siniya loi, bokta cóorottún eni zaiba de. Erakor mazé Kufa asé, Bosra asé, Bagdad asé, Bosilla asé, Eliyol asé. Aró ói pastor fure aró fure Hazara killa Erak. Erakor bútore aró ói pastor táke de Bagdador mazé. Ehóno asé Bagdad nam. Ere sahabaye keram ókkolor beci bák kobor Erak, Bosra, baade Kufa, baade Bagdador mazé sahabaye keram ókkolor beci bák kobor asé. Tuáñr bargói Bagdadottún hijrot gorí aró Bosra giyói. Bedade faní hái hái Allar ebadot gulami goródde thaimor mazé. Keén gorí? Amar ina hoto, amar ekká botol benzin ban. Benzin bainné. Heroin na, heroin okkol uri aró beci oro salam mazé 10 kuri taka bainné ego bana. Heroin na zamana tafsiror kitabot lekédde. Or uri mare, tir mare, or mikká tir mare, hare mare de tir. Tir hare mare de, Allare mare de buli. Allah hoódde Jibrilore, fottí tiror mazé lo borai de. Ki borai diye? Lo borai diye, tir uwa bekkúni lo enne, bekkúne kettani gore de, ki hoór? Añára Musar Allare mari félaiyi, ar tuáñr hono cinta nai. Hare mari félaiyi? Musar Allare mari félaiyi, ar tuáñr hono cinta nai. Allah Jibrilore hoódde, e hamainna sokar oinne bainne de benti gore, odot no bari, ki hoiyé Allah ye, kac mui it ekkán, iyan it ekkán odot no bahom ba. Zominor mazé nuwa cílle tui ki goribi na goi? Ba dila goi. Allah ye bordac gore, zana gori de. No buzó né ki re? Allah bordac gore, zohán nori sur gori aile. Allah bordac gore, zohán nori bout are. Ze tarikor mazé Allar bore dhappa de, e tarikor mazé Allah ye erkua mare de. Hotá فكانت هباء منثورا. Hotá buzón né de, ek kuare den dilla, mesal añára de ki ditam, dán zettór mazé dabe de, nara boile ói táke. Baade zettór mazé ros gore, sitor kua gore, batas ba, dile ma nara táke né, فكانت هباء منثورا. Allar boro zodi ki gore dóre. Ar mobailor mazé to, ei to waz no gore. Berampur iye zai rakte giyé, itarare hoiye aiyó bole Berampur ottún tin zaibar thaim aibó se nai. Ó Berampur de musolman ól, Allar zator uore hamla goredde, Allar zator uore hamla goredde, córiyotor mabudore zena goredde, Mane zibare zodi tará muttaki aiyé, héyalai komorir maze uddara gorí zodi córiyot mutabek, Kazir faisala mutabek, bettún saza no de, hono foijjonto Garamburur zominor maze dán no óibo. Ói baade, ói, ati ati, dán zodi daibar ottór maze Allaye toba gorí dibo. Please subscribe MS Arakani YouTube channel and hit the bell icon. Ó báiyain, añára incállah mane buzí fara foribó. Ze tarikar maze Allar zator uore, sifator uore, Allattún nauzubillah zena goríballa, hono homiti asé né ere? Takle mate fara foribó, mati fari gaiso na? Homiti asé né? Córiyotor maa boinore zena goron mane, añára zena goron hon. Córiyotor girot hon na? Allah, córiyot hono mati zane né? Córiyot hono gala fua né? Ama to. Allah hoitte edún kurbani diyaró, edún hosto diyaró. Karon mane tar nobi, cúkur edún nobi. Islam dormo accá tará buro buro hoitte di. Kabur mane duar to maince, Islamor tengor tole zodi dóro tóile, Ramburor kul manúic bekkún ottu boro koni, manúic ibare mata haram, kul koran na? Manúic ibare janaza moijje dóile janaza haram. E gorom maze e gorom rainna foijjonto beça to beçir neka báñgi goi. E gorom maze zaiyaró moro sáb ókkole dawot goron haram. Iín córiyotor mosola no mano óile Allar azab aibo de tuáñra. فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Allar nobiye forman, tuáñra Allah ki aiyé, ó nobi, tarare hoó intezar gorí Allah, mui tarár maze gorí gorí azabor intezar gorí, azabor intezar gorí tuáñra. Tará bekkún dóngco ói giyói, tobah ói giyói, ói ekkán fara asé, musolmanor nam loi aró, iín Allah hefazot gorí Allah, toufik dan goró, incállah fariyum na? Elakar ói ze daktar fuaye, bodda ottún hijrot gorí aró Bosrat giyói, Fatera giyói, Arek din lage bazaror maze buri ókkol boi dóa, musolmanor maze to bazi wala, puja wala. Buri ókkol no boiye de, era bái boisse goi. Boi ar oinno manúic ókkole gom marer, kiye musa hár, kiye cura taner. Ar ói se baccár gura fua, ze fuar zibon haraiyé de cáhi mehénot, ze fuaye zibon haraiyé de cáhi kire balakhana, ze fuaye aziya bazaror maze buri ókkolor fúañti boi Kuran telawot gore. Abu Amer Bosori rahmatullah alaih, Bosrar uggwá boro alem Abu Amer boyan gorédde, hoóde ekdin añáttu górot bebar ekkán báñgi gorí, añáttu sinikor mistiri dóra óiye, añí bazaror maze mistiri duwai dóri re, añár nozor gán zai aró, ó Kuranor maze Kuran telawot gorédde uggwá juwan fua, ibar góre boiccé goi. Añí bettún maze fua ibá dekí añáttu ador lage, kintu bicar fua. Ken bicar fua óibo, ar Rocid baccár fua óibo. Zar baf kule aró tola raza óiye, zar zindegi cáhe mehénot óiye, ó mor bái añí, ó mor añí taleb elom, mor juwan, mor cóto cóto bái añí, onora mor hotá buzón na? Hotá añáttu ador lage aró, e bái ibáre ar fúañti buzar loi, ó fúañti ham gorí dine. Juab ki hoibar na? Allah ye añáre ham goríbolla duniyat di beçaiye, añí ham no gorí na? Hoóde ki, ai, hoóde añí hoóde añí dui foicá loiyum. Namazor thaimor maze namaz foriyum. Dui foicáttu aró hom dile no loiyum, dui foicáttu aró dei. Abu Amer Bosori rahmatullah alaih, hoóde mui fua ibáre górot ham dahái di aró mor hame mui giyóm goi. Ar inna aiccé de here, somodde 10 dine gorí no fari gorí mistiri ar ek dine uggwá fua gorí félaiye. Tin ido de mari, ido de harai. Ek dine rattor maze ham gorí félaiye, ar inna rattor maze fua ibáre hoóde fua. Ida ham beci mehénnot goittó de, lobon ottá de goittó. Añí tore dui foicá maze tin foicá dilam, eta amar foicá óile cúmat diya. Abu Amer Bosori, tui aile wada hondilla aiccí, wada hondilla aiccí. Añí tuáñttu dui foicá de loiyum de, añí tuáñttu tin foicá no loiyum. Ata no lo. Tarfor din abar wada hamot aiccé. Mui hoóde góror ek kunot niyalom bán gorí loi aró, baáre mikká zai aró mui lukai loi aró. Waira ham gorédde somoste. Karamatul auliya e hókkun ó, Dóra Córif foródde, Dóra Córif foródde fuain. Tare akator mazé Allama Tabarani rahmatullah lekér, nobi ólor mojeza hok, jannot hok, jahannam hok, mane ze karamatul auliya e hókkun Allaye bazu woktor mazé auliyaye keramor moton maincé gorí no fare de ham. Maincór kudurotor mazé, maincór kosor mazé nai de ham. Please subscribe MS Arakani YouTube channel and hit the bell icon. Hotá buijjó né? Mojeza hoóde nobi ólor kawar ham, yián duniyar honó maincór no de ham. Masalan, tabi óle hoódde añára ekká adot añárattú faní fura giyói, fanír dorhar óiye, nobi hoódde faní honikka ekkána gorí faní bone só. Ya Rasulullah, faní ekkána gorí, olfo gorí ek córa galit faní asé, Rosule faní gún anai. Rosule ki hoiyé, amattún borton buwai de, añára faní gún hottú gali diye. Rosul olottún sádi rewayat gorédde, rewayat mazé rewayat gorédde, Allar nobi olottún cosmattún faní neelaban, naharottún faní neelaban, neri neri dóra fura zargói, balti fura zargói, yián óilde mojeza, hotá buzón né? Hotár mazé Allar pegambore ek zagattú aiyé, ede hoór, ma addúa bari aiyé, ammare hoór, nobire hotá hoór, nobi hoór, ya Rasulullah, ek habar tole more bon gorí gungi, mane ekkána gorí malla suwari gorí more eri do na, mor bon gorí accá, mukke bon gorí, Allah. Rosul ore dekíle bicara, gúmot tole Rosul ore barabari gorí, imam ala, tui añára cíkari gele, dekíle, ar tui maye goindor le, ar tui kutá joldi gorí, tui khabe do, khabe de bato de bayo. Or zimma hono hoye hoye barone, Abu Talib or zimma hoye de, tui jana de, janabe Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam or zimma hoye, Abu Talib tora, sob kore bes kore, tui khabe, ar ya khabe, tora, tui ma, tui khabe, Korona sóore, korona hotá hoó. Korona aite Rosul ótte bosílo, ibá ki mamala buli hoi. Rosulor mojeza dekí aró, korona wa bega siriyan dekí, korona Rosul hotá hoi yián dekí baade. Rosul akal kafer ói giyé, yián óilde mojeza. Hotá hoóde, nobi ólor kawar yián óilde mojeza. Nobi ólor baade, tabi'ittún, tabi'ittún, tobe tabi'ittún, horót maincóttún, ibá musolman ói roiyé, ibá buzurg wala goribo, ibá kalma wala ói roiyé, ibá iman wala ói roiyé, ibá tukkán maincé gorí no fare de ham ekkán nehere, yián ore karamot bóliya. Allama Tabari lekédde, karamatul auliya e hókkun. Auliya keram ókkolor karamat. Onno Allar woli honikka bole na? Ana. Añí madrasar moidde boi, madrasar sonna bora Allar woli honikka. Na. Allaye Allar woli ókkol kiya? Honikka hoy na, duniyar honikka na. 400 fut rasta ókkol lage. Allar tu boro boro tomar maze boro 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 dibo. Atta sida boro boro dibo. Añí hote molo kiram boi, añí ero kiram boi, añí ero kiram boi, na. Na. Házaro ulamaye keram, óre zoribo, házaro sahabi ókkol, házaro zani ókkol, jahannamot tole, jannatot mane keén goribo? Tai ar ki goribo? Hozrote Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi, ede kuwa pitolor gutala cíla, óre de. Onora yara gutti hoila. Abdul Kader Jilani rahmatullah alaihi zamanat, kundin aya huwa karafa nihi hai. Iri, ó salamot doroza, Abdul Kader Jilani, Abdul Kader Jilani, Abdul Kader Jilani. Abar ongori mara goijjo, Allah haro hoto mari, Allah woli banai dilla, Allah tusso banai dilla, Allah asek banai dilla, Allah haro hoto mari basira hoi no pare. Etolla toba no goriyo, toba gori no goriyo, har woktot maze Allah kase firiya gari goriyo. Karamot tola gori loi, Abdul Kader Jilani kitab mutala gore, karamot maze. Aftara kutubul kai hosse goi. Iya. Kutubul Afsar, ó kutubul kutub, kutub hoóde alamdar waz goribo, afdal hoóde ba. Awam manúic ki boni faribo? Afdal boni faribo. Ibá Allaye maincé no goré de ham, gori Allah hoóde dibo, masalan, añárar ehón añár mandar barittú hotá hoi fariba. Añár bafor dada, Soiyani Uddú, Ore kiri, onek boi. Itara doriyar maze garam bor beci añí dekí, Mangala arottu sador bicai, Cennai bottu rasta aro sador boi ar bazar gori dibi raikto. Ani raikto, kintu alem no accíl. Ibare ki hoó? Alem to afdal hoó diba, alem wal to rotno, kintu kutub hoó diba, iwa goribo. Añár baf boro cúndor zaga, onora Ferafurot mazé fondoro zila manúic ókkol asó, óile fore doiyali boi, bibinno fore doiyali boi entekal óiye, taiyore tara diyá diyaró, górot zai hoódde, mor bái entekal óiye, mui hoódde, tui mor bái entekal óiye, hoódde. Hotá buzí faron né? Toi íba tara diyá diyar kiyá meri diyé de, faz woktór mazé landa sula sai. Etolla Allaye añáre óttor mazé Allar amol kobul gorí lo. Endilla añár maincóttun, nobi baade añár maincóttun ekkán endilla ham nelo, ó fuain gom gorí monot raikkó. Ze hamman añár maincé gorí no fare, yián ore hoó de karamot, karamot auliya, auliya keramot bole karamot, yián. Onora mor waz, maze maze ekka waz, beya ói zagói, forinna ói asé, sare bekkún, apa waz ade waz, kitabor hotá. Noóile ei, era honna ki no, munafek no. Aró ki Baccár fua, Abu Amer Bosori boyan gorédde mui, Iktana diyaró ibare, India gore diyaró, ar galottún boiyóm. E aró bosór laga dibar mati mati, idda aró lage dói. Dhan, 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 dhan. Kono mosolla beci dekte. Idda dhan, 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 lage dói. E tuáñr buzi raikké de noinda. Allar uggwá boro oli, ida, agiya pulic moton loi aró bazar gore keni gore. Etolla gorib manúic uggwá dare dare añár uggwá mosjid halot gorer goi, kintu añár uggwá dilor maze fala raikké, fainna, ol bole hoi zala na lage. Ekbar Allah, híba Allar, Allar muhabbotor maze, ya tar pore ekka tuáñr bosói hoi namaz pora. Hotá buzí faijjó né? Manúic kinore, hás gorí mogoribottú zaibo de tuáñr góror maze bát buli hoi. Magibo de manúic ibare diba, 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 ibare joto sáte rehái gorí diba. Zuab diba. Ya Allaró abdal ól, Allaró kutub ól, bolo cókol, targó doriya cókol, endilla kere magoiya cókol maze, zominor maze fakkaibo, Allah Rabbul Alamine ki gorí Allah? Manúic ókkolore emtihán gorí gelo. Onora nai, yar agor 2 bosór agottú hoilam balla, fañs woktór maze zominor maze forista insánor cókol dóri namibo. Asmanottú forista namibo de Allaye, tinnó kafire emtihán gorí gelo, tinnó bisar gore emtihán gorí gelo. Hotá onora moktob bout din goi. Hotá ekkanottú arekkán neile híyan gorí, hotá arekkán hoó gorí. Inore hoó de ki bana? Deila bana. Tinnó kafire Allaye emtihán gorí Allah asmanottú forista lamai diye. Forista ibare uggwá ki diye? Gura diye, uggwá ki diye, lari fúk diye, forista gurar uore suwar ói giyé. Ar dolanche, kilam mane goru sorar, ki sorar to bái? No buzó né ki de? Goru sorar, etunor maze gurar fúañti fúañti Allah Rabbul Alamine ek hojjani koi dibo, goru suwar gurar fúne fúne ya, iki lage. Ela mare belai goruttú hár fúañti aiyér. Amar dewa, guralir fúañti fúañti aiyér. Forista loi aró, manúic loi aró, matamati ói giyé goi, forista ye hoódde ibá añár goruttú. Ibá to hoódde no, ibá añár goruttú. Hoódde tor goruttú óile tor gaiyór fúañti no za foittó, añár goruttú óile tor gaiyór fúañti aiyér de. To buzó né ki de? Asóle Allaye tinnó kafire, tinnó bisar gore, emtihán gorí Allah forista ibare dibe. Kafir ókkole hoódde ibá manúic, insán, añára to keén buli aró. To kafire begar hoódde buli, kafir to tuáñre mui kiyam gorí lagí na. Ó hoiba de, ibá gura to buli hoiba, kafir hoódde keén gorí gura ye to diya né, ki gura ye gura to diya go, gura to keén gorí go, kafir to ni ki tarat hoiba de, buli ki hoito, gura to bái diyo, zodi gaiyór fúañti aile gaiyór to buli hoiyum, gurar fúañti aile gurar to buli hoiyum. Ó, thík asé. Ki tor de tiya na buli hoiba, ekkán asé buli hoi. Ó, zodi, ki tarat diye de na, tor goruttú né ki holo, e bái, tuáñr diye, e bái, añár gurar to. Ó, thík asé, tuáñr zibonor bisar óile, tuáñr gaiye diyum, tuáñr gura niye diyum, ói ói diyum. Tó zodi gaiyór fúañti aile gaiyór to hoiyum, guralir fúañti aile gurar to buli hoiyum. Óde kaiba, thík asé. Ei diye besara ki goríbo, kazi faisala goijjé. Tosiri wa tara, tara moiddé, moiddé, fura fua de giyé goi, ela fura ola de giyé goi, uto hotte mutore, ela din mor guru, tora ajo din, iba mor gayon mo, óde tore kazi akbar de. Ura rakká diye, óde tari, óde sokole tare buza diye ar, tare faisala gori beraiyé, óde to one baiye, amar to one, utni olaiye baiye, ela hotte no hotte, iye ki sokko ila Allah akbar hoi jai. Ibare iye hotte ni baiye, óde hotte ki mamala, hotte iye hotte kazi sahab, mor gayon to wai te ko to banai loi gori. Mane kazire hoiye to, kazi sahab, tuáñre edún edún cúna dim, edún edún giya dim, ibá mor gura to bole ho. Mane kazi hotte, honodin astor gasor maze am no dóribo, am gasor maze am no dóribo, hobo dóri kene? Ibá hasto, ibá gayosto, ar bohut asma jabe torko ibá bad de gari bode. Ibá hasto, gayosto, edún mane insan, moro to insan. Ibáre edún mula manúic bole táke niki, Allah taala ke manúic sokol me more porikká gori beraiyé de. Gori Allah, gori Allah de, iman ka de, iman ore mani Allah, iman ore test gori Allah. Wa ka de Allah taala ke tare ton gori dibo. Obo tare ki de? Ya sudda mamala maze, sudda mamala de, obo mamala kabil gori, ikka gori gori bare, ya sudda mamala maze, gayosto, gayosto hoyar hasto bole hoye de. Pura to hoye de, Allah. Allah Rabbul Alamin e tuáñr torfar maze kúla kinmot manúic uggwá, Allah mira mira hoto uggwá óit fare forista, óit fare ibá gotut, óit fare afdal. Musolman, manúic ókkole hotá hoití, manúic ókkole bortau goittí, bála gori ki gora foribo, bortau gora foribo. Abu Hasan Basri rahmatullah hoódde, etún maze Abba Muhammad ibá cahid Muhammad, ala na hoile uggwá afdal, ibá uggwá gotut, noile afdal. Tuáñr bade baki ibára to haram zahir goijjé, ar ibára de ar ekta besi, foicá kinta iye bole, kitab ot lekhe. Nolo. Iye goi de aro, Abu Amr Basri hoódde mui, dui tin din bade abar fuaito giyé. Bazar maze, kulir górot tumi botol lobo, yián maze górot tumi na, Sher Abdullah. Gila Sher ola fua boito de, fua ibá naki ki? Ki hoódde no, ki hoódde, fua ibá tún biyaram óiye de undi. Ar zon hoódde fua ibá tún biyaram óiye de, ekka tin din or, murat maze ekkán cók gori asé, cók gori maze zuban arar. Abu Amr Basri rahmatullah alaihi, aijja otto, zumori hán bole, mane ga etto bosór tengor baáre, mane matár otto sába diyaró, ebadot gorí Allah bainne de, mane matá diyaró lowá lage asé. Kiyamot por, tukkar otto Abu Amr Basri ne, ode kotá ke ayo, wa ibar gor gori aibar taim ore, matá wa mama kuda da motto. Allar wali de, ami hoila haram de, tola, mui tore ham gora diyum de, tui more ekka maf gori de. Ó Abu Amr Basri, thík asé, tuáñre maf gori diyum, ehón kobor, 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 nai, bosé gai. Allar Abu Amr kobor kuri bole maincóre diri dila, Abu Zar kile, more kobor kuri bole diri dila, mor Kuran na hono mosibot fokka gori da. Andiba loi aro, aro sita sar mehnot sai, uggwá gorib musafir anti buli hoilam. Eto lok foijjonto ibá mane Harun Rashid badshá ki diya. Wá diya, eto lok mane ruh kobos ói giyé goi. Ruh kobos ói giyé, Hozrot Hasan Basri dofon goijjón, dofon, dofon gora de, mane te buzor di, dofon gori rakí ar nek goille, ó te mane sob gora. Ó Abu Amir Basri, Allah tuáñre rahám goró. Tuñí mor osiyot ore fura goijjó. Allah e tuáñr musallat Allah tuáñr sóre ki bortau goijjé. Allah e more ki goijjé karone, sob te bála bortau goijjé. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Tin kisimor nofs asé, nofs mutmainna, nofs ammara, nofs lawwama. Nofs mutmainna ziyán gunar uore mon no za, nofs ammara ziyáne sob dilla guna gorat táke, nofs tin kisim ziyán. Ar uggwá asé nofs lawwama, guna goijjé, abar guna goijjé, tor ham ken gorilom, endilla guna ham ken gorilom, tuáñre maramot goribar nofs lawwama. Ar uggwá nofs mutmainna zibá hár woktór mazé bála hamor uzu fara, ek din aró dagi din bála nofs mutmainna, nofs mutmainna, dattar mazé kobor ói zaiboi, Allah rak maribo, kiyólla? يا أيتها النفس المطمئنة, ó nofs mutmainna, ارجعي, loti ai, إلى ربك, Allah torof, راضية مرضية, tui Allah razi, Allah razi. Aró ki hoó Allah ye, dula banai no fare, duniya zamai orot dile, kori ye, Allah tiya, are moro wa, tiya, ara baba se ke gadi, kutu baba se kamai ga, o ki no hoó. Allah nofs mutmainna zibá Allar ebadotor mazé, Allar biccacor mazé, Islamor akidar uore zibon halaibo, Islamore izzot goribo, Islamore kodor goribo, madrasare kodor goribo, ulamare kodor goribo. Allah Quran hadis. Please subscribe MS Arakani YouTube channel and hit the bell icon. ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Allah nekkar banda ókkol, فادخلي في عبادي، عبادي النساء، nabiyyin, siddiqin, shuhada, salihin, iín óilde عبادي النساء. Allah nekkar banda ókkol, añára ki hoibo? وادخلي جنتي, Alhamdulillah, duniya zamaire hoilé boro amar asé, Allah wada banda, boro boro amar asé, boro boro amar asé. Waz buzón na añára, ki ki añára ekta. Há? Manúic ekta beci asé aró. Ar ekta bái aile, wazor mazé kúci lage, hotá loiya loiya. Allah ye kúno ya tawajju loi, kúno bostur notun notun hotá to Allah ye tafsir di gore, bair gore. Kintu añárar lage añára loiyo, no buzile buzile bade, keno? Mane, añára waz buzón na, hotá buzón na tui. Abu Amer Bosori rahmatullah alaihi hoódde, Allah ye nofsore borabor goijjé, Allah ye boro nekkar banda ókkol bade jonnot mazé goijjé. Kintu tuñí mor ekkán ekkán hotá fura no goró, mor babore zai aró, mor mare zai, mor mare zai, kottor kottor salam diba, mor amar diba, tuáñra zate, ida foóñsai diba. Abu Amer Bosori hoódde, mui to tuáñra tuáñra re, zate zate zate, gondo tuáñra tuáñra har bacca. Óile Allah kuc, pura Allah kuc, ar ekbar Allah, ziyada kuc. Ar ekbar Allah, ere boro boro tuáñra, to jokkol hatar mari mari zar, ar bacca. Ekko zodi ar ekbar Allah, óile alhamdulillah, shane to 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 to. Tomar tumi bacca loi dawai Allah, hono sorot nai. Mate bole sor bole giyé goi, sor bole giyé goi, ói mare sabor mari goi. Ekko ar ekko mate bole, ar ekko mate bole, ó bacca, sar, mui uggwá bosor uore na. Bahadur uggwá gorib uggwá musafir, uggwá hanti, onora tomare dito, ei, onora dito. Ek lok badcá ki asé? Onno ki asé? Bagdad Córif ottú ere, añára gorib waz buzón niki? Buzón na. Bagdad Córif ottú ere, Irak or badcá, pura Arab or badcá, duniyar musolman or badcá, Arab or badcá, Hulafai Abbasiya, Hazrat Abbas or khandan or badcá. Ode ek lok badcá zai mora kena lage. Ode uggwá bosor bosor mora samma uggwá gorib musafir dilan de galo di dui bar pana bate. Badcá so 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 mane bala di. Dui bar otte manuc re ar gorom mari so so raga go. De de dui bar ai de ai. Gorom loi zai, badcá to hakim bana aiccé. Añí mottón nizor gorom goribar bazu asé, gori no hoódde, ar tin gori ekkarai holo óibo. Nizor fua sundor no dekíle, ratiya gorom loi ar agor gora gora joto car gori gora. Tomare gori no hoódde, añí to meheman uggwá zoma dilam de, iba kare añí to. Aijja rati bole to, bái, to añí kina na bole, goto din ni ar bole kene zano. Ore tuáñr bana ei bazaror maze tuli tuáñr deki giyé, tuáñr bazaror maze dui tuáñr bana ei tuli ham goitte giyé, mamala. Eto tuáñr bana to Abu Amir Bosori, tuáñr bái sai ham no bua, tuáñr bái ham no bua, tuáñr bái tuáñr bái ham no bua, etara ekebare, no buzó né ki de? Hoto bana mare ki ekebare na, sohab ekebare na, ma bare tara toiyot, general jate na ka do na bare, silla do toiyot, tanga horo ma biyot, ma ma sar do tori, aro se ba sar wale tui, ken kore tane yo, ken kore mere kura diyo. Eto rokto raicca tákile muk tuáñr baade hoi no faro. Or baade ki kore tuáñr baade hen gori jana gori dahon diya. Tuáñr baade ekkena gori tui tar aftar ekka moro de na, te asle aro te moro duare te gori diyo. Tara ki hoi moro bhai? Tuáñr bhai ekka karo tuáñr tuáñr gosora kori, ki hoiye? Duniyar muhabbot or maze gori, bacca gori, ar maze gori, Allar ghor gori koi. Ó mor juwan, hotá gán buzái foribó, sai mehédor maincé mehédor tiyar zimma, Allar zimma, malaiyare abar duniyar dhormo sai, tiyar zimma. Bekkún Allah e buli fare de tolla. Ó juwan, Islam bái bar sai nai, bóut sai nai. Duniyar sai nai, bóut sai nai, bóut sai nai. Nizor gune gune Islam or na gere hotá koi fare. Ar mata bar bata hoito, Musolman ore ki lage, Musolman ore bhai hare bata jai, no bole ki de, are kon hare bata jai, am dhormo hare kore, bhai hare kore, chalo re, nizor dhormo hare kore, Islam bhai hare kore, bata jai. Ó bái, añí, uni ne kar, añí toriyot ma bóin zana gori holi, gairot wala, iman wala, kalma wala, tupi wala, dari wala, asura wala, maincé keén gori bosai goribo, ar to hono hotá nai. Óle bái, ar maincé, endilla maincé loi ura pura goribo, endilla maincé loi aza goribo, endilla maincé loi besa kina goribo, endilla maincé loi len goribo. Na, ar dunia mazé, zotó giyé goi, añára endilla ar to icca no gore, zotó giyé goi, icca no gore, etolla hotá gán hoó de, Abu Amer zotó din giyé goi, ekbar kudin zodi, ar ki ar Allah torof thaki, ar ek kolom torof thaki, etún ar ki ar Hotá buzí no de, ekdom Kuran dekí, ar inna inna amar motorot amade, Allah kal hukum dekí, aijjó maincé córiyotor uore dawali gore de, Allah e manúc inore buzí Allah toufik do, no buzar uore Allah e manúc inore ki gore dibe, halak gore dibe. Bekkún hotá zai Islam ore endilla ki no aiye, prottek zone Allah buzí Allah toufik dan goro, hotá beci lamba dan maze 1 gonta 20 minit foijjonto bana waz or iyar maze mukoddima fura giyé. To ela fura fura giyé. Ar 40 minit asé, diyan di boniyum no, hom boniyum, hom boniyum. Manúic ki aijja gorom faní di amma gali gala gorom. Añí duwa Kuran ayat foijjí, tinuwa amma de Allah Rosulor tarif goijjí. Tara tarif gorer de. Ó bái, gorom maze, kuwani de, koriye zala, kore zala, norome zuta mare. Zodi ratiya zodi bicánat zai berat cánti faile, tin bor moris bana diye de, kotuwa diye de, uran kosa diye de, mane zafata, ugu saf gori bora jai, attu, ratiya cánti attu faile. Oi to, attu faile. Mane bana wala, bekkúnor attu, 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 Allah kara jaba dilo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore zette Makka zominot pattór mare. Iye hoódde saher, iye hoódde Mojnun. Amra jani cóle zai. Iye bol lage, acting e bol. Pattór maicce ne? Motowala nobijire no sinilo, hoto hoto pattór marilo. Aye bola nobijire no sinilo, hoto hoto pattór marilo. Nobijire pattór no mare. Ki hoi maicce pattór mare mare de. Tolore mare de. Makkar maince ki goillo, nobijire no sinilo. Rasta rasta pattór mari nobijire hazailo. Makkar maince ki goillo, nobijire no sinilo. Rasta rasta pattór mari nobijire hazailo. Aburai tardidi ke ham suntero, mura saidai kerani rassar garailo. Eçé koti dolate hori, eçé koti dolate hori, fáñti hái no forilo. Rasta rasta mattor marilo, nobijire hañdailo. Mokkar maincé ki goillo, nobijire no sinlo. Rasta rasta mattor marilo, nobijire hañdailo. Allar nobi duk sói no fari, Allar nobi dua gorer faro turi. Orte hoda, ar hoto hoda gori. Allar nobi duk sói no fari, Allar nobi dua gorer faro turi. Allah pake Umorore, Allah pake Umorore musolman banailo. Please subscribe MS Arakani YouTube channel and hit the bell icon. Abu Jahil hoór kuwala, Abu Lahab hoór kuwala, ducmonor hotá buijjó né? Abu Lahab hoór, "Tabbat yada Abi Lahab." Rosule dawot der, 12 tilla duri aró. Ó Mokkar Hácem ókkol, Bonu Hácem, Kuraci ókkol, beci ókkol, azabaiyé de mui de hóbor tuáñra no dekó. Yián, itará to aijja azab, azabaiyé. Yián no dekó azabaiyé, yián dahá diya. Abu Lahab ki hoór na, "Tabban laka alihada jama'tana." Ó Muhammod, Allah halak ók, tuáñra añáre ki dahá de? Allah hoór, bettar maze tuáñra zodi dahá de, añára hoór, ar ziba asé kase Rosulor, Allah, Allah ki hoór, "Tabbat yada Abi Lahab." Abu Lahab duniyat ki hoór, "Tabbat yada Abi Lahab." Doulot oti, mal oti, bekkún ki hoór? Ar kore, "Sayasla naran zata." Gomma mari dibo de, oi mara, oi tara ke boli. Kule kura di, "Amra'atuhu hammalatal hatab." Beriye jala kule aro, kule kura hotal lage. Tabbat yada mane hote buzon na. Oi e jala, gomore guta, diyore fes mare. Ete ummate Allah hotte nobi tui ille ocánti no. Dua ayat nazil gori aro nobi Allah cánti de. Uggwá ayat, "Innaka la'ala khuluqin azim." Ó nobi, tui beci bodda akhlak wala, beci bodda akhlak wala. Ó nobi, tui beci bodda Kuran wala, tui beci bodda kiyam wala, tui beci bodda cúndor wala, tui beci bodda foisa wala, elom wala no. Allah tarif gorer de, bouwe de, sosare kamara boni, nam to ala gorer, bala manda ke boi cúndor bari kala kala. Lorái ki hor hoi bana na, bouwe de, Bafailar boro dani, tottú kala ocánti hoi ra. Yián hoile, uore kalani, diyoror gutani, noronor larani, tinna bade ekku gore debo ne? Ora kun bekkon mane Mokkar kafer okkole nobire tala tura, tora toitor de, tala beci mane, tala mane, Rosul mane, Mokkar kare, ora tura mata tuli diye. Mara Allah Rabbul Alamin nobire ki, "Innaka la'ala khuluqin azim." Ó nobi, tui beci añára paiman, añára boro boro kothin gora no goribo, ocánti ówa no goribo. Ayat ar uggwá nazil gore, ar uggwá ayat buzai di. "Bima rahmatin minallahi linta lahum." Allar rahmot to tui taralla akhlak to ar akhlak no oye. "Bima rahmatin minallahi linta lahum." Allar rahmot to tui ar akhlak no oye. Ar ki hoilo? Tuáñr zodi akhlak, tuáñr zodi akhlak óito, lanfaddu min hawlika, tuáñr zage manúic no táito. Tobe tarif gore Allah, tuáñr akhlak cúndor, tuáñr surot mira, kabar bútore zamai tui tarif gore, Nobi tarif gore, bima rahmatin, Allar rahmot gori. Talo tui mumin ókkolla, manúic ókkolla tui norom óiyo, ar ki hoilo, talo tui norom óiyo. Hoór, "Ó ma, one zamaiye, tuñí tui mamar buke buke no matódde, tuñí dawar de ulda no goródde, tuñí tui mor báiye hoitta no goródde, tuñí tui mor báiye en no goródde, en no hoiyé bára zamana Allah Rosulore ki hoór? Tottún zodi tuáñr tolot zodi kiyó dóro óito, tuáñr amar zodi kiyó dóro óito, tuáñr zodi tolot dóro óito, lanfaddu min hawlika, tuáñr hañsé manúic ókkol kiyó no aito. Aró ki hoór? Wa'fu anhum, tuñí tarare maf gorí do. Aró ki hoór? Wastaghfir lahum. Ar Allah, tuñí guná maf gorí do. Wa shawirhum fil amri. Aró ki hoór? Fa iza azamta fatawakkal alallah. Hono ekkán ham goríbar zodi tuñí pakka erada goijjó de óile, fatawakkal alallah, Allar uore borosa goró. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Allaye Allar uore biccác rakí aró ham cúru goré de maze Allaye ki goré? Fosón goró hoi nobire Allaye ayat edúa nazil goijjé de, bana zettót Mokkar kafer ókkole nobire zalar Kuran ocánti goré, Allaye nobir sombonde nobilla dua ayat nazil gorí zamaiye bouwore cánti de Allaye ki diyé de? Nobir akhlak keén accíl? Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, ó sahabaye keram ókkol, ettó fura bala fua. Hotá buzón né? Ar ere boc hom óile manúic kaber óileyo dam no de. Dari boro baga foribo, tala takkar matát diya foribo, tuana diya foribo, ar kessú no foribo. Kintu Islamor kanun, tuñí buro ói, tuáñr bútore zodi híra johar muti bone ar zodi tolobot gorí diye, ná buzó né ki? Ami Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, Rosulor bibi ain bútore beci ador bibi accíl de, Rosulor fosón accíl de. Rosule bibire ador gorí biyar nam loi dakaito. Aijjó añára pecab mare ói ya, ó fúnon de, ó fúnon de, en goron mare duro gorí fari. Ekkán mosola añára hoi, beraile berir nam dóri aró dahon nam ki jayez asé ki nai? Ek lombor mosola yián, dui lombor mosola beraile berar nam dóri faribo ki no faribo? Etto mosola, in karon ta, kiyán gora hoi, yián hoiye, aró boppa de berare, ya Abdur Rahman, ya Muhammad, ya Maulana, ya Maulana, ya Muhammad. Na buzón né ki na hotá? Tó, ya gori berai no gori na. Oi bhai, tui ne bhai, kan hono hoiba na? Rosule Hozorot Aisha re, ya Aisha, ya Umme Salama, ya Maimuna, ya Safiya, hono zone ki re, ya Zainab, ya Maulana, ya Sauda, ya Rasul, nizor bibi nam dóri, ya re, ya Maulana, sab kori guzar de pokke, Kuran ekram ko dekte, nizor kosome bibire nam dóri dahon na, ya beci. Nizor bibire hás gorí Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ya Aisha hoiye goittó. Ya Aisha, ya Aisha hoiye. Aró biyan nam dito, aró ere tuáñra beri hín beci ador goille mangua ho, mangua ho, mangua ho. Allar nobi ki mangua asé, hono hoiba né? Amar dola, Rosule, bibi to musalman Rosul, tettar maze gorom nai. Ar Rosule gorom nai ki goitto? Bibi to hotte mura gori dito, soda dito, hono ki? Oi dito, hono gori dito na? Baba dewa. Mehnatu ahlihi, Rosulor bibi gor mehnat mone gori dito. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ebadot gorí baade, toblig gorí baade, talim di baade, baki sob baki duniya nizor bibi aindor muañti halaito, ar baade nizor bibi ain bokti gorot zai zai, bekkúnore ehsan gorí dito. Bibi ain bekkúnore ador goitto goitto, Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhare Rosulor duk beci ador laito. Allah, o Allah, tui more ziyán ekkán mor uore ekkán zimma gorí diyos, foroz gorí diyos. More bibi ain bekkúnore fon gorat gorí solon, ekku muainna gorí solon, tore fon gorí gorat goron. O Allah, yián to goron, kintu Aishar muhabbot Modinar maze beci de, yián maze tui more fon gorat gorí. Hozorot Aicáre Rosule killa de faitto? Buhári Corifor rewayot, Juma mosjidor maze asé. Hozorot Aicá formaitté, ratiya mui zaitam Rosule sójda dito. Hozorot lekí de, fottí bar Rosule matá bañdito. Rosule more kessú no hoito, ratiya mui théng teri dito. Añára hoilé ki, ei, dorud cík añára ki, fottí bar añára kual fakkar no hoiyum. Allar kosom, rewayot or maze tumi ze faiyo de, oinno alem ókkole faiye, Allar pegambore, ótar bútore tahajjud or namaz Allah uttó de hele, Hozorot Aicá Siddiqa radiyallahu taala anha, ze Muhammad Rosulor ki bacca hoy. Aró ki hoitó fúni zane? Ó beri bandara, Hozorot Aicá hoó, ya Umaira, Umror hote lalore. Rosule Hozorot Aicáre, ya Umaira, ó mor lala, añára ere uggwá, añára Bangladecor maze Rohingya cóbdo, noóile añára beci lala, lala, hoó ki no hoó? Allar pegambor Hozorot Aicáre beci ador lage, ki hoiye, ya Umaira. Ó mor lala, ya ki hoiye na? Arekkán ki hoiye, ya Muwaffaqa, ó maiya fua dibare bare bare córiyotor mosala, musallo Allah toufik diya giyé maiya fua. Ya Muwaffaqa, ya Umaira buli hoi. Hozorot Aicá Siddiqa radiyallahu taala anha, Allar pegambore ador goitto de Hozorot Aicá, maiya fua boyos no óileyo, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore ekta fore beci lala asé. Ere mosala maze boli bata kene dibo hoibar nai. Ki gora hoibo, hoiya hoi, hoiya hoiya sisiriya. Baade ekta dure niya aile bole bole. Hozorot Aicá formaitté, mone dekto maze, baba boro ki ongo oi mare, boro baba boro gotto Rosulore di bera, boro ma umme Rumane, boro jorot maze, hajur uttu, sida hajur uttu, mara hajur. Hoiya le aro bine bine mara hajur uttu, uttu taka maze boro Allah. Hozorot Aicáye nizor sagir dóro boyan gorédde. Hozorot Aicá Siddiqa radiyallahu taala anha, sóbo torop maze Rosul nika óiye. Sóbo torop maze Allar pegambore Hozorot Aicáre nizor bafe loi ar mata diye goi. Allar pegambor duniyattú zatte oktot maze Hozorot Aicá Siddiqa radiyallahu taala anha 18 bosór óiye. Hozorot Aicáye bokor gori bokor to cók gori táke, niyamotor cók gori táke hoito. Ona bibi Aicár kamarar maze wohi no hoito, or kamarar maze wohi hoito. Tobe gori gele Allar pegambor morot oktot maze Modinar maze, Rosúlor baba. Allar pegambor duniyattú zatte oktot maze ahéri intekal gorer maze diye de, Aicá. Hozorot Aicá Siddiqa rodiyallahu taala anha, sahabaye keramor musalliya, amma Aicá, Allar pegambor akhlak keén accíl, ekka hoó na. Amma Hozorot Aicá hoódde, Allar pegambor akhlak óilde, Kuran zendilla, pegambor akhlak endilla. Ar ek hadis or maze hoór, Allar pegambor akhlak accíl, "Sil man qata'aka", ze tuáñr loi ekkán siri félaiye, tar loi ekkán zurai diya, "wa'fu amman zalamaka", ze tuáñre zulum goijjé, tare maf gori diya, "wa ahsin man asa'a ilaika", ze tuáñre burai goijjé, tare tui ki gori diya, bálai gori, tare bodola diya, yián óilde pegambor akhlak. Hozrote Sumama rodiyallahu taala anhu ore Bukhari Shorifor riwayat. Baba agottú hoiccé de, boro agottú, Mallama muhaddis agottú, Narosara muhaddis agottú. Aijja mottú ehón fora bála lage. Hozrote Sumama rodiyallahu taala anhu ore sahabaye keramore hoiyé, pegambore mosjidor kunar maze zuk gori bani era bái. Mane, wai Bukhari riwayat ne, Hozrot Sumama rodiyallahu taala anhu ore musolmanor boro ducmon, sahabaye keramor boro ducmon. Hozrot Sumama rani ar bani, Hozrot namaz foitte zaite no hoito, "Malika ya Sumama, o Sumama, tui ki buli raikko?" Hozrot Sumama Rosulullah akhlak hoódde, "O Sumama, tui ki buli raikko?" Sumama hoódde, "Ya Muhammad, Rosulullah, ya Muhammad, tui zodi more kotol goró de óile, uggwá kom ottacár, more zodi kotol goró de óile, uggwá kúnore kotol goittó óibo, more zodi maf gori do de óile, uggwá cúkur guzare maf gori de óibo." Hotá hoóde, lidar ókkolor hotá, mojlisor maze bóle, lidar hotá hoóde, bála hoóde ki, lidar, mojlisor maze hotá hoóde, boro, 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 mane, mane, hotá hoóde, boro, boro. Hazrote Umama hoódde, "Ór mane bari aiccé re, bari gorí bana bái, ehón mane aiccé, ehón mane ek din gozar loiye, dui din gozar loiye, tin din, tin din, Rosule sahabaye keram ol, Rosule sahabaye keram ol jamaat ol, Rosule amar ita Islam bani dile tuli do hoi, tuli bani dile Masjide Nabawi." Hotá buzón né? Ó Umama, añí tore eri dilam, Rosule eri dilam. Hazrote Umama rewayat gorédde, tabi'in rewayat gorédde, Hazrote Umama Mosjide Nabawi, yar hañdor báñgar bútore zai, ói rukka mazalan. Hazrote Umama ye gusól gorí baade, Nabi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam or mojlisot aiyóre, Mosjide Nabawi baade bekkúne boli, "La ilaha, ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Hazrote Umama ita kabar tor bore ja, mosjid tor bore ja, boro hotá, boro hotá. Óttu bore mane kalma fori na, dekó, tiyag gorí diba, jar bore ba, ói na, Rasulor mojlisot kalma fori diba, Allah ke ya Rasulullah, ya Rasulullah. Eto din amar eto cór goraiccí.